Imaynallam, hampuykakamullaychik, kunanmi kuskamanta yachaykusun. Imataq Constitución Política nisqa? Asuykamuychik, kayqa pakanapaq chuya, aswanmi yachapananchikpaq. Constitucionqa Perú suyupim wakin maytukunamantapas aswanraq qapaq maytu. Chaypim ñawinchasun derechunchikkunamanta, ima ruwananchikkunamantawan. Constitucionqa halaychatam niraqllata amachawanchik, runamasinchikwan allin kawsayninchiktawanmi maskan. Chayraykum libertad nisqapas kapuwanchik. Kunanñataqmi huk llamkaychata huykamusqayki. Wasiyki ukupi lliw maytukunata maskaparquy. Allinta qawapay. Perú suyupa qapaq constitucionninta tariruspañataq kaychapi sunquykipa himichallanman churaykuy, hinaspa tayta mamaykiwan ñawinchaykuy. Tupanakamaña, amaraq ripuychu, tapuchaykusqaykiraq. Perú suyupa hayka constitucionninkunam karqa? Huk, 10, 12. Ama qunqankichu, 12mi karqa. Añaychaykamuykim pukllaykusqaykimanta.